Malade. Comme chaque matin, une mince colonne lilas, une tige de lumière debout, divise l'obscurité de la chambre. Elle s'étire, coupante, contre le fond brodé et sombre de mon rêve. Un rêve de jardin à lourde verdure, à feuillage bleu comme ceux des tapisseries qui murmurent, rêve pesamment sous un fond chaud. Une douleur précise à la place des sourcils m'éveille tout à fait. Mais le murmure orageux des feuillages bleus persiste dans mes oreilles. J'atteins la lampe, qui éclot de l'ombre comme une courge rosée, traînant après elle ses vrilles sèches en fil de soie. Le battement douloureux persiste, là, derrière les sourcils. J'avale péniblement. Quelque chose comme une petite arbouze râpeuse enfle dans ma gorge et je ferme les mains, je cache mes ongles pour éviter le contact des draps. Froid, chaud, frisson, malade? Oui, décidément, oui. Pas très malade, juste assez. J'éteins la lampe et le tube lumineux d'un bleu glacé qui rafraîchit ma fièvre monte de nouveau entre les rideaux. Il est 6 heures. Malade? Oh, oui, enfin, malade. Un peu de grippe sans doute. Je referme les yeux et j'attends le commencement de cette journée comme si c'était ma fête. Toute une longue journée de faiblesse, de demi-sommeil, de caprices respectés, de diète gourmande. J'appelle déjà le parfum autour de mon lit de Claude Colloy citronné. Il y aura aussi, quand j'aurai faim, l'odeur du lait vanillé, de la paume échaudée givrée de sucre. Faut-il attendre que la maison s'éveille? Ou bien sonnerais-je pour qu'on se hâte et qu'on s'effare avec des bruits de mules claquantes dans l'escalier, des mon Dieu et des cela devait arriver, la grippe court. Mieux vaut attendre, en guettant le jour qui grandit, le tapis qui s'éclaire et pâlit comme une mare. J'entends, mais vaguement, le roulement des voitures et les sonnailles des bouteilles pendues au doigt du laitier. Le son profond d'une timbale grave, battue légèrement et régulièrement, assourdit mes oreilles et me sépare des bruits de la rue. C'est la monotone, l'agréable pédale de ma fièvre. Loin de chercher à m'en distraire, je la cultive, je la détaille. J'accommode à son rythme des airs faciles, des chansons de mon enfance. Ah, voici que porté en musique vers le jardin que quitta mon songe, j'entrevois de nouveau les lourds feuillages bleus. Quoi? Que voulez-vous? Je dormais? Oui, oui, vous voyez, je suis malade. Si, vraiment malade. Non, je ne veux rien. Sinon que vous n'entriez pas tous à la fois dans ma chambre. Et ne touchez pas aux rideaux. La grossièreté des gens bien portants. Avez-vous fini de les ouvrir et d'agiter des grands drapeaux de clarté qui refroidissent toute la pièce? Donnez-moi seulement un verre d'eau glacée. Je veux un verre tout uni, un gobelet sans défaut et sans parure, mince, plaisant aux lèvres et à la langue, plein d'une eau dansante et qui semble, à cause du plateau d'argent, un peu bleu. J'ai soif. Non? Vous refusez? Qu'ai-je à faire, moi, fiévreuse, moi, brûlante, de votre tisane qui sent le linge bouilli et le vieux bouquet? Allez-vous-en. Toute seule, je goûte mieux l'agrément morose, délicat d'être malade. Je me sens aujourd'hui si supérieure à vous, si... Des yeux fins, blessés, amoureux des lumières douces et des reflets étouffés. Des oreilles sensibles, mobiles sous mes cheveux, inquiètes de tout bruit. Une peau intelligente, assez pour percevoir les défauts de la toile fine qui la couvre, et ce miraculeux odorat qui invente à son gré dans la chambre l'arôme de la fleur d'oranger, ou des bananes meurtries, ou du melon musqué trop mûr, qui va se fendre et répandre une eau sanguine. Me semble que derrière la porte,
Vous devez être un peu envieux, vous qui ne savez pas jouer comme je fais, avec le soleil de novembre qui coule lentement sur le toit là-bas, au bout du jardin avec la branche. De chaque souffle incliné qui trempe, chaque fois, le bout de ses feuilles rouillées dans un vif rayon. Elle se relève et la voilà rose, violet, rose, violet, violet bleu, comme les feuillages de mon rêve. Ils ne sont pas si loin, les feuillages bleus, puisque leur murmure marin emplit mes oreilles. Aurais-je le temps cette fois d'habiter leur ombrage? Qui est là? Qui est-il? Je donnais? Je dormais? Pourquoi me laissez-vous seule? Depuis combien de temps m'abandonnez-vous sans force pour appeler? Venez, secourez-moi. Vous ne m'aimez pas. Qui est donc mis près de mon visage pendant mon sommeil ce bouquet de violettes? Donnez que je le touche, qu'il est vivant et froid et délicieux aux lèvres. Ne me regardez pas. Je voudrais être petite pour pleurer sans honte. Je n'aime plus être malade. Je suis sage. Je boirai la potion amère, la tisane aussi. Je ne jetterai plus mes bras hors des couvertures. Que la journée est longue. Est-ce l'heure enfin d'allumer les lampes? N'essayez pas de me mentir. J'entendrais bien les enfants courir et crier en quittant les gars et les galoches de la porteuse de pain qui vient à 5 heures. Dites, resteriez-vous aussi fidèle auprès de moi, indulgent et grondeur, si j'étais longtemps, longtemps malade? Ou bien si j'étais vieille tout d'un coup et prisonnière, comme sont les vieilles gens? Cela fait trembler quand on y pense. Cela fait trembler. Pourquoi croyez-vous que c'est de fièvre que je tremble? Je tremble parce que c'est la mauvaise heure, entre chien et loup. Vite allumer la lampe, et que sa lueur éloigne le chien fantôme et le loup revenant. On va passer en convalescence avec Jean Giraudoux. Mon jour limpide s'écoule comme un fleuve, sans île et sans rive. Voilà que je me désintéresse de tous les événements qui coupaient autrefois ma vie. La perte de la clé de la cave, la perte d'un dé. Je sais d'ailleurs où il roula. De l'incendie d'une petite ferme qui brûla au milieu des sapins. On ne sait pas si les chefs sont brûlés. Ma maladie, certes, devait finir à jour fixe, comme les bourrasques, comme l'hiver, mais je sens que ma convalescence pourrait durer toujours, comme les automnes d'octobre, qui ont 1000 raisons d'agoniser et pas une de mourir. Ma maladie appuyait sur un point donné de mon corps. Ma convalescence, au contraire, m'entoure d'un manteau léger, ou bien elle me semble une force douce qui met tout à niveau dans mon corps étendu, qui distribue jusqu'à mes genoux la chaleur amassée pendant 2 mois au cœur. Et elle circule dans les plus petites de mes veines. Elle parvient jusqu'à mes oreilles, qui chauffent, rougées, jusqu'à mes pieds qui s'éveillent de leur inertie, se collent ensemble au mur qui les repousse lentement, et se séparent et se rendent des visites menues et délicieuses. Ma taille me sert comme un maillot. Mes yeux s'appuient sur les vieilles couleurs familiales, puis, lassés, regardent l'intérieur des paupières, d'un velours sombre où fondent des opales. Tout mon corps m'appartient comme un jouet nouveau. Je me manie, émerveilleux, et je sais maintenant m'écouter quand je parle.